Your Excellency General Prayut Chan-o-cha, Ministers, ladies and gentlemen. First, may I welcome Prime Minister General Prayut and his delegation to Singapore. It's a very timely visit because Singapore is celebrating our 50th anniversary of our independence this year, and it's also the 50th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Singapore and Thailand. We had a good discussion at our leaders' retreat just now. We reviewed our relations and cooperation in many areas and discussed a whole range of issues and explored how we can strengthen our relations further. And that's why I'm very pleased to have just witnessed the signings together with the Prime Minister of a revised double taxation agreement as well as various MOUs between our agencies as well as our two business federations. These agreements will lay the foundation for us to take our cooperation further forward. We are both keen to deepen our economic ties and promote our business-to-business relations. Already these ties are strong. The bilateral trade has been steadily growing. Singapore is now Thailand's second largest investor, and from ASEAN, in fact, Singapore is the top investor in Thailand in 2013. Our two countries are highly connected through air links. Many of our people travel back and forth, and there are many direct flights between Singapore and now 6 Thai cities, and many low-cost carriers, which make it a very affordable weekend outing. So every year, 800,000 Singaporeans visit Thailand, and 500,000 Thais visit Singapore. But even then, we can do more. So we encourage our businesses to explore further opportunities, and that's why we've arranged for General Prayut to meet Singapore businesses at a business forum tomorrow, and it will be an outstanding opportunity for our businesses to hear firsthand about the openings and the possibilities in Thailand. There is a lot of scope for us to cooperate. We discussed how we can do so in cruise tourism. In fact, we just signed an MOU on cruise tourism because that will boost our tourism offerings and develop the cruise sector in Southeast Asia. We also exchanged views on regional developments. We reaffirmed our cooperation in ASEAN and our commitment to establish the ASEAN Economic Community by the end of this year, and discuss how to strengthen our cooperation in cybersecurity and counterterrorism, given the threat of terrorism and ISIS in the region. We also talked about continuing with ongoing cooperation mechanisms, particularly the Civil Service Exchange Program, the CSEP, and the STEER, Singapore-Thailand Economic Exchange, Enhanced Economic Relationship Program. And Thailand is hosting the next meetings and will do so this year. We are in the middle of the Southeast Asian Games right now, and this SEA Games is a good opportunity for our athletes and supporters and their supporters to get to know one another better and develop our people-to-people links. I congratulated the Prime Minister on the many gold medals that the Thai team has won so far, and particularly for the Thai football team's victory yesterday evening against Vietnam. So they are now into the football semi-finals. And I told the Prime Minister that Thailand always does well in the SEA Games, and I'm confident at the end of the Games, Thailand will be right up there with a medal tally. I know you're going to attend a game tomorrow, Prime Minister, to then support your athletes, and I wish the Thai team every success. So I'd like to thank the Prime Minister for a productive retreat, one that will take our relations further forward. As a close friend of Thailand and a fellow ASEAN member, we are happy to see Thailand stable and progressing. The Prime Minister briefed me just now on the steps he's taking within Thailand and the steps forward for Thailand in his roadmap. And we stand by the people of Thailand, and we're happy to see Thailand succeed. So, thank you, General. Thank you. ก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและท่านผู้มีเกียรติทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายเอกชนนะครับสุภาพสตรีทั้งหลายและสื่อมวลชนทุกท่านผมขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลสิงคโปร์ได้เชิญผมมาเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับแล้วให้การต้อนรับผมและคณะอย่างอบอุ่น His Excellency Prime Minister Lee Hsien-loong, distinguished guests from the public and private sectors, ladies and gentlemen, and members of the media, I would like to express my sincere appreciation to Prime Minister Lee and the government of Singapore for inviting me to pay an official visit
to Singapore and for the warm welcome extended to me and my delegation. สำหรับการมาเยือนครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นปีแห่งการมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันไทยกับสิงคโปร์ครบรอบแห่งปีความสัมพันธ์นะครับและการที่2คือ50ปีของการสถาปนาประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสในการครบรอบ50ปีนั้นเราก็ต้องเพิ่มทางการทูตให้มากขึ้นนะครับระหว่าง2ประเทศI'm very pleased to visit Singapore during an important year for the relations between Thailand and Singapore. This year marks the 50th anniversary of the establishment of Singapore nation and the commemoration of the 50th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Thailand and Singapore, which the two countries could further intensify our diplomatic relations. นอกจากนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมนะครับครั้งที่28ก็ขอแสดงความดีกับสิงคโปร์นะครับในความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเหรียญตราอะไรต่างๆก็แล้วแต่ผมชื่นชมนะครับเพราะว่าสิงคโปร์มีคนน้อยกว่าประเทศไทยมากนะแต่ท่านได้รางวัลขณะนี้ท่านได้รางวัลเป็นที่1อยู่นะแล้วถ้าเทียบคนเนี่ยแสดงว่าทรัพยากรมนุษย์ของสิงคโปร์เนี่ยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็หวังอย่างยิ่งว่ากีฬาทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ต่อกันในอนาคตI'm also delighted that my visit coincides with the 20th Southeast Asian Games hosted by Singapore. I congratulate Singapore for the successful hosting of this important regional event. I also congratulate Singapore for the gold medals won, which Singapore is now the number one among the gold medalists. And compared to the population of Singapore, I believe that Singapore is very successful in this hosting of this Southeast Asian Games. ในการลงนามทั้ง4ฉบับนั้นนะครับก็ทำให้เห็นถึงว่าเรา2ประเทศมีความร่วมมือกันอย่างดียิ่งทั้งในวันนี้และในอนาคตต่อไปด้วยนะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนทั้ง4ฉบับนะครับโดยยิ่งการส่งเสริมท่องเที่ยวทางเรือดิจิตอลคอนเทนต์ในเรื่องของเว้นภาษีซ้อนนะครับแล้วในส่วนของในเรื่องการอุตสาหกรรมเหล่านี้ทั้ง4ฉบับคือผมดีใจที่ได้เซ็นและผมดีใจที่ผมจะได้ทำต่อให้มันสำเร็จนะไม่ใช่เซ็นแล้วไม่ทำไม่ได้เซ็นแล้วต้องทำรัฐบาลไทย I welcome the signing of 4 agreements between our two countries during this visit, which reflects the expanding bilateral ties in the present and going towards the future. These agreements will help to promote trade and investment between public and private sectors, cruise tourism, and cooperation in digital content. I would like to implement these MOUs and agreements into concrete outcomes. สำหรับการพบปะกับท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นครั้งที่2เป็นทางการนะครับจริงๆแล้วพบกันหลายครั้งมาแล้วนั้นความเห็นพ้องต้องกันว่าในโอกาสที่เราจะก้าวสู่ขั้นเป็นทศวรรษที่6ของความสัมพันธ์นะครับแล้วก็การเป็นประชาคมอาเซียนในปีหน้าเราก็จะต้องเพิ่มความเข้มแข็งให้กับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่าง2ประเทศให้กับประชาคมอาเซียนนะครับคงต้องดูแลอาเซียนทั้งหมดด้วยทั้งนี้ด้วยความรู้ความสามารถของท่านนายกลีเนี่ยคงจะทำให้อาเซียนนั้นเข้มแข็งทุกประเทศไปพร้อมๆกันด้วย I had the opportunity to meet Prime Minister Lee on several occasions. This is our second meeting. I'm very satisfied with the outcome of our discussion. Prime Minister Lee and I share the view that as Thailand and Singapore advance towards the 6th decade of our relations and the formation of the ASEAN community this year, we should work even more closely together to strengthen our strategic partnership and the ASEAN community at large. I'm confident that under PM Lee's leadership, ASEAN will move forward together. ขอบคุณนะครับท่านนายกเตลีและรัฐบาลสิงคโปร์นะครับที่เข้าใจในสถานการณ์การเมืองของไทยวันนี้ก็มีเสถียรภาพมีความมั่นคงแล้วนะครับก็ทุกอย่างเป็นไปตามรถแบบทุกประการนะครับเพื่อจะวางรากฐานที่เข้มแข็งมีการปฏิรูปอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้านะครับก็จะทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆที่เรามีต่อกันนั้นมั่นคงมากยิ่งต่อไปในอาเซียนโดยรวมOn this occasion, I thank Prime Minister Lee and the government of Singapore for the understanding of the political situation in Thailand. Thailand has now returned to order and stability. I updated Prime Minister Lee on the progress of the implementation of the 3-phase roadmap and the political reform process in building a foundation for a stronger and more sustainable democracy for Thailand to prepare for the general elections next year. The return of Thailand to order stability will help contribute to the overall stability and security of ASEAN as well as to the bilateral relations between Thailand and Singapore. ในกรณีเป็นประเทศคู่ค้าอันดับ2และเป็นประเทศที่ลงทุนในไทยอันดับ1ในอาเซียนนะครับเพราะนั้น2ฝ่ายก็จะ
ส่งเสริมศักยภาพในการที่จะลงทุนร่วมกันในระดับทวิภาคีและในการสนับสนุนกันในการเป็นประชาคมอาเซียนสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาคก็ได้เชิญชวนภาคเอกชนนะครับไปร่วมลงทุนในเขตเศรษฐกิจชายแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและโลจิสติกส์ของไทยด้วย Singapore is Thailand's second largest trading partner and largest foreign investor in ASEAN. Both countries have the potential to expand bilateral trade and investment cooperation and support the ASEAN community and regional connectivity. I have invited the private sectors of Singapore to invest in the designated special economic zones along the border areas between Thailand and our neighboring countries, as well as in the infrastructure development projects on transport and logistics of the country. ก็ขอให้ทั้งสองประเทศนั้นขับเคลื่อนความร่วมมือต่างๆให้คืบหน้านะครับแล้วก็แจ้งความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพจากการประชุมระหว่างหน่วยราชการไทยกับสิงคโปร์นะครับCSEPในปี2558และการประชุมสเตียในครั้งที่4นะครับซึ่งไทยก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับพรุ่งนี้จะมีการพบกับภาคเอกชนก็คิดว่าจะมีความร่วมมือต่างๆมากขึ้นจากวันพรุ่งนี้ไปนะครับI encourage the concerned agencies of our two sides to meet and engage with each other regularly to move our cooperation forward in various areas. In this regard, Thailand is ready to host the 12th Civil Service Exchange Program and the 4th Singapore-Thailand Enhanced Economic Relations, or STEER, this year. Tomorrow, I will have the opportunity to meet with the private sectors of Singapore to discuss trade and investment cooperation between Thailand and Singapore. ด้านความมั่นคงคงต้องขยายความนะเอาสั้นๆพอว่าเราจะร่วมมือกันในทุกมิตินะครับการด้านความมั่นคงเพราะเรามีความร่วมมือกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับทั้งในส่วนของทวิภาคีแล้วก็ระดับภูมิภาคแล้วระดับประชาคมโลก On security cooperation, Thailand and Singapore will cooperate comprehensively in all aspects at the bilateral level, ASEAN, and also international frameworks. ขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับและบาสิโกอีกครั้งในการต้อนรับและก็มีเจ้าภาพในวันนี้นะที่ทำให้เราทั้งสองประเทศนั้นเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ดีหุ้นส่วนในโลกนี้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะผลักดันผลประโยชน์ร่วมกันของไทยกับสิงคโปร์แล้วก็อาเซียนโดยรวมด้วยนะครับขอบคุณครับ Lastly, I would like to express my gratitude to Prime Minister Lee and the government of Singapore for the friendship and the confidence that Singapore has in Thailand. I reaffirm my commitment to render full cooperation to Prime Minister Lee in advancing our relations for the overall mutual benefits of Thailand, Singapore, and ASEAN. Thank you. Thank you. Thank you. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, we have come to the end of the joint press conference.